E manera ta conoci, e apertura di Aruba Caribbean Hotel a bira e prome stap grandi cu Aruba a haci den turismo. E hotelnan cu a sigui despues manera Sheraton, Americana y Holiday Inn a confirma cu e futuro economico di Aruba ta sinta den turismo. Den e mesun añanan ei di e dékada di añanan sesenta i setenta, Aruba tabata afortuná di a haya hopi baluarte lokal i tambe di eksterior ku a pone nan skouder bou di e produkto turístiko pa garantisá Aruba komo destino primerísima den mundo. Un di e figuranan aki tabata señora Eline Bartesdal. Un señora yu di Kòrsou ku Holiday Inn a atraé i ku a hinka mas ku su schouder bou di nos industria turístiko. El a hinka su kurason i alma den turismo di Aruba i su fanatismo i entusiasmo pa atraé turista tanto latino komo di Merka tabata simplemente insuperabel. Su logro a pone destaká asina tanto ku papia di Elin ta igual ku papia di Aruba. I papia di Aruba ta igual ku papia di Eileen. El a fayesé resientemente na Hulanda despues di un lucha tenas kontra kanser. Su kurpa a wòrdu kremá pero su karisma i su karakter bornachon hamas lo bira shinishi pa esnan ku a konosé. Su trabou di pionero mester keda komo un símbolo di nos éksito i posishon turístiko. Den un servisio di kondolensia na su honor, figuranan prominente di nos turismo kendenan a traha hopi serka ku Elin manera Mirto Granadillo i Miriam Dabian a deskribí ki Elin tabata pa turismo di Aruba. Wèl, mi a konosí Elin den añanan setenta bibando na Kòrsou. Tempu mi tabata traha ku ALM, KLM i ALM nasiendo e tempu, i Elin tabata ya den e gremio di hoteleria, Holiday Inn si no mi ta ekiboká, na Kòrsou. I nan nos a konosé e otro eigenlik den un parti familiar, pasobra mi tabata biba den un residensia ku tabata pertenesé na un tia di Elin. Pues asina nos a bin conoce otro grupo di solteros al fin, hunto cu Marcia Rooselaar, varios amigo cu tabata biba ayanan. Nos a forma un grupo masha interesante di amistad. Y mi gran sorpresa tabata ta cu ora mi a ser nombra director di turismo pa Latinoamerica, mi a haya un sorpresa di un yamada caminda Elin ta bisa mi, Bo sa, mi tambe ta cu Holiday Inn na Aruba, ke mi nos ta bay traha hunto. Incluso semper e ta tin un un manera di expresa mucha homber bo tin hopi trabou pa haci pasobra aki nan no tur hende ta keda den Latinoamerica asina ta mi ta kere nos dos hunto nos ta bay bati cabes manera ta ta bisa hopi nos ta bay traha riba Latinoamerica y asina e estrecha amistad ey a sigui te den momento cu Elina separa no. En realidad e parti cu Elin mi ta kere tabata un diversificacion di Latinoamerica. Pasobra ya Venezuela tabata existente, Colombia tabata drentando e tempo ey, pero por ehemplo e partinan mas leu di di Argentina, Chile, lugarnan asina no tabata tanto conoci pa Aruba. As a matter of fact nan tabata worde mira paisnan cu nunca lo por biaha dja e binti Aruba. Kuminsá e Latinoamérica semper tin su crisisnan, su altibahenan, pero e liga kere seriamente den e mercado aki. Te acorda di e prome mercadonan cu nos a cuminsa explora hunto ta esun di Argentina. Einan nos a traha duro riba dje y poco a poco e lin a duna su mes di conoce di tal manera na Latinoamérica cu nan ta teme la gorda de oro. Tur hende tabata stima Elin. Kaminda Elin yega, tur porta tabata habri. I no solamente esei, Elin tabata un hende masha agradable pa bo pa bo tin amistat kuné, no? I einan ta kaminda ku Elin su éksito tabata ta. E ta tin masha hopi amistatnan ku ora nos bai einan, E tin ku bisa e nan, Mira, den dia no ni un sita ku boso, nos tin hopi trabou pa hasi, pero anochi si, nos ta bai kome, nos ta bai bebe un biña, nos ta bai tende tango, e ta gusta tango masha hopi. I asina mi ta kere su klabe di éksito tabata su forma di ser. So once e kaba e traha, once e kaba ku tur su kosnan, Elin tabata un hende ku Kaminda nos bai, si tin oportunidat, e ta kanta riba stage, e ta interaktuá ku e hendenan, e ta, lo bo por a mira den tur e fotonan kon e tabata interaktuá, su manera di interaktuá tabata un kos espektakular. Definitivamente mi tin ku kuminsá pa gradisí inmensamente Direkshon di Turismo ku tuma mi en kuenta pa e oportunidat aki pa por dispidí di Elin dje forma aki. Pasobra di bèrdat mi ta kere Elin mester a bai drumi dushi manera nos ta bisa na Aruba despues di a laga un legado tan importante pa turismo. Bueno, Elin a laga, manera ku señor Mirto a kaba di menshoná, un legado. I esei ta un kompromiso hopi grandi pa mi ku ta sigui por por bisa segunda generashon o tersera generashon di Latinoamérika. So ami a tuma over di señor Mirto Granadillo ku a laga ya un merkado establesí i pa mi tabata ta un kompromiso aun, so ainda mi ta mi ta manehando Latinoamérika desde Venezuela. Mi no a konosé hopi Aileen personalmente, mi no traha kuné, pero mi a tende hopi di Aileen. Mientras ku mi tabata hasiendo mi stage di universidat na Holiday Inn, nan tabata nombra Aileen, mi a konosé einan i despues tur e tur e informashon ku mi a haya di dje, mi a apresi'é masha hopi mes i nos por a yega di dun'é su rekonosimiento. Par di aña pasá nos a disidí di krea un premio pa latinoamerikanonan, osea operador òf aerolínea ku ta sobresalí òf ku tin un periodo hopi grandi trahando ku Aruba. Anto kin mihó dun'é e nòmber Premio Estrella Aileen Bartelsdal. E premio aki masha poko hende a hay'el pasobra ku Ègt nos ta dun'el na e persona ku signifiká hopi pa Aruba. E tempu ei, ku nos a hasi e premio aki na aña 96, 97, nos a, Jan van Nes a kere den e programa, Jan ta direktor di ata e tempu ei, nos a manda buska Elin pa e por a haya su primer premio e mes. Anto nos a gradisé den manera aki su tur su kontribushon pa Aruba, su turismo den Latinoamérika. Mi ta apreciá hopi Aileen y mi ta gradicí den nomber di Aruba tur loke el a haci pa nos y el a representá pa nos. Wel cu Aileen descansá na paz y seguramente nos ta contento di tende cu el a haña su elogio ora cu e tabata na bida. Na e famianan tambe hopi forsa den e momentonan aki.